Dwi'n meddwl am y mentra sy'n yr ardal. Mae yna synwyr i plethu nhw. Mae Antur Stiniog yn social enterprise yn Blaenau Ffestiniog. Mae gennym ni 2 ganolfan. Mae gennym ni ganolfan beicio sydd wedi lleoli i fyny'n Llechwedd. A mae gennym ni'r ganolfan yma da ni yn wan, sef ganolfan gwybodaeth i ymwelwyr. Ond i wneud y ganolfan gwybodaeth gweithio, da ni hefyd yn siop, oriel a te coffi. Da ni'n gyflogi rhwng 14 a 20 o bobl trwy'r flwyddyn. Mae'r bobl yna i gyd yn fyw o fewn 14 milltir. Da ni'n busoddi'r arian da ni yn wneud yn ôl i'r gymuned i datblygu prosiectau fatha y ganolfan yma. Mae'n teisio fwyaf cael cwmni bro a'r rheswm da ni'n ymuno efo nhw ydy, os di pob un mentor cymdeithasol yn gweithio efo'i gilydd, fydd o'n wneud o lot haws i wneud pethau weithio, i gael arian am prosiectau. Mae yna cryfder ar y cyd. Mae Seren yn benodol yn edrych ar ôl ac yn rhoi cymodd i bobl oedolion efo anabledd dysgu. Da ni'n edrych ar eu hola nhw, da ni'n rhoi cymodd nhw, da ni'n rhoi cyfleuon nhw sy'n hollol bwysig wrth gwrs. Da chi rwan yn gweld y dodrefn yma a'i law. Maen nhw'n dod i mewn yn ddyddiol i adrannau fel hyn. Mae gennym ni adrannau celf, crefftau, mae gennym ni westy, ac eto maen nhw gyd yn cael cyfleuon i fod yn rhan o'r ymdrech da ni'n neud. Da ni'n cyflogi dros 100% o bobl rwan. Ac allan o 100% yna, mae bron 3/4 hynna di dymuno ni ar sgîm lle oedden nhw'n ddiweithra am amser hir. Ac rwan maen nhw efo ni rhoi nhw ers dros 10 mlynedd. Mae'r byd eang nawan yn gystadleuol. Mae rhaid ni'n neud siŵr bod ni o flaen y gad, bod ni'n broffesiynol yn bod peth da ni'n neud. Da ni gyd yn gwybod bod Bro Ffestiniog angen arolwg gwahanol. Mae yna lawer o gwmnïau bach fel cwmni Seren gan y blaen yn y dre yn gwneud gwaith bendigedig, ond gwneud gwaith ar ben ei hunan mawn. Oedd y Pengwen ar gwesty'r Pengwen ar gau chydig bach dros 5 mlynedd yn ôl. Daethon ni at y gilydd yn y pentra a ni'n meddwl mae rhaid i gadw lle mae fynd. A i dod i stori hir yn fyrdd a ni sefydlu menter gymunedol. Da ni'n gwneud cynllun roi i'r pentra. Dwi'n meddwl un o'r cyfarfodydd cyhoeddus gorau dwi'n rhoi fod yna fo yn y neuad drws nesaf. A da ni'n rhoi targed i godi 10,000 ar 20 mewn cyfranaliadau. A da ni'n lwyddo gwneud hynna mewn llai na 5 wsos. Mae pobl yn dod lawr i'r Pengwen i edrych ar ei buddsoddiadau. I ofalu am ei buddsoddiadau yn edrych i'r beint bellach. Ni ebyn rwan yn cyflogi 9 o bobl. Ydy mae'n waith, mae'n ardal lle mae'n brindar gwaith. Da ni'n trio droi o'n gynyddol yn fwy o'r ganolfan diwylliannol addysgol. Mae yna wersi Gymraeg yma, wersi Gymraeg di bod ac yn y blaen. A dyna di'r ochr sy'n eisiau ddatblygu as fedra ni. Da ni wedi agor y llofftydd ers chydig dros rhyw flwyddyn. A mae pobl yn dŵad o bob rhan o'r byd. Mae'n cael ei trin fel pobl yn hytrach na fel cwsmeriad i'w blingo. Tra ni yn erlu ato fo ydy rhywbeth o cyflwyno ar ardal yn ei chyfanrwydd. Mae pobl yn dŵad yma ac yn cael math o'r dwristiaeth cymunedol amgylcheddol call. Pwrpas Gwellgoed oedd cael gweithdai music a DJs ar celfyddydau i bobl ifanc. Fel ar i'r cwmni datblygu, oedden nhw eisiau workshops, a oedden nhw eisiau gwneud CD covers, studio, recording label, publishing company, ac nath y cwmni tyfu'n organic fel la. Bob peth sydd digwydd yn cell, mae o'n diolch i bobl ifanc ar prosiect cymunedol Gwellgofiaid. Dwi'n meddwl mae'r fenter hyn wedi gwneud gwahaniaeth eitha mawr yn bywydau bobl ifanc dros y blynyddoedd. Mae yna rei o'r criw cynta nôl yn 2004-2005, falle. Mae nhw yn fath o pennaeth adran dylunio. Mae un arall yn head of theatres, un arall yn tecu reit uchel. Potensial fwyaf cwmni bro ydy bod angen rhywun neu sefydliad i gydlynu Blaenau Ffestiniog. Mae cymaint o bethau really positif yn digwydd yma. Mae gen ti hefyd newid mawr o cwmnïau twristiaeth sydd wedi symud mewn i'r dre. Ac mae angen rhywun i gydlynu a neu siŵr bod elfen iaith Gymraeg a diwylliant Blaenau'n aros yn gry sydd wedi cael ei foddi mewn lot o lefydd eraill. Mae'n ardal wledig a threfol mewn un. Ardal a nifer o heriau amddifadedd cymdeithasol ac hefyd ardal a nifer o heriau amddifadedd gwledig yn arbennig, wel, yn cynnwys Blaenau Hŷn o ran pellter i wasanaethau a hamdden
a gweithgaredda ar gyfer pobl ifanc a mynediad at addysg bellach ehangach. Felly, be mae rhywun yn chwilio amdano fo ydy bod ni'n gallu cydweithio ar lefel llawer iawn uwch mwyn rhoi cefnogaeth gwell i'n pobl ifanc ni. Sut da ni'n gallu cyfrannu'r jigsaw mwyn symud y gymuned yn ei blaen. Mae gyda ni adnoddau ac arbenigedd yma, a mae gen bobl yn y gymuned adnoddau ac arbenigedd sy'n wahanol i ni. A mae eisiau dod â hynna at ei gilydd mewn prosiect fel hyn. Mae Gista Newysen wedi leoli Gogledd Gorllewin Cymru, pan gen ni swyddfa yn Blaenau Ffestiniog, a ar un adag da ni'n gefnogi 23 o bobl ifanc ym Mro Ffestiniog ar un adag yn darperu llety neu gefnogaeth i godi hyder, datblygu CVs, codi uchelgais, fwy na ddim byd, a mae'n dipyn o ffordd i fynd. Yr cynllunio ar gyfer dyfodol, dwi'n meddwl, ydy peidio gweithio yn ynysig yn yn bocs bach yn unan, ond gweithio lot agosach efo mudiadau eraill. Ac yn mynd yn ôl at codi ymwybyddiaeth bod y problemau yma yn bodoli o fewn yn cymunedau, ond efo'n gilydd fedrwn ni i ddatrys nhw gobeithio. Da ni'n perfformio opera yn y Gymraeg. Mae'r unig opera, cwmni opera yn y byd sy'n perfformio opera yn y Gymraeg. Mae o'n dŵad ag opera i fewn i cymunedau yng nghefn gwlad Cymru ac yn rhoi cyfle i bobl ella sydd ddim wedi cael y cyfle i fynd i weld opera i gael o ar ei stepan drws yn ei mamiaeth. Da ni'n rhoi cyfleon i bobl ifanc, i cantorion ifanc Cymru canu yn y Gymraeg a cael cyfleon perfformio ella fysa nhw ddim fel arfer yn cael. Da ni'n rhoi un daith y flwyddyn ac sa'n ni'n gwych i ni gael bosibilrwydd o perfformio lot mwy. Wel, mae yna draddodiad sydd yn gweld opera fel rhywbeth elitaidd. Dwi ddim yn cytuno o gwbl efo hynny, a dwi'n gweld cyfle yn cefn gwlad Cymru i ddangos bod syniad traddodiadol fel na o elitism operatic, dydy o ddim yn gwir o gwbl. Da ni'n brosiect amgylcheddol cymunedol yma yn Bro Ffestiniog. Mae'r prosiect hyn wedi dod i fyny mewn 4 rhan, sef ynni, gwastraff bwyd, sgiliau a gramgylchedd. Ar ochr ynni, da ni'n gweithio fo teuluoedd i arbed ynni yn ei cartrefi a yn arbed arian hefyd. Ar ochr gwastraff bwyd, da ni'n trio cael teuluoedd i leihau faint o wastraff bwyd maen nhw'n taflu allan i tai. Ar ochr sgiliau, da ni'n trio cael bobl cynnig hyfforddiant i bobl yn yr maes cadwraeth ac hefyd yn cynnal sesiynau addysg i blant a bobl ifanc. A wedyn ar ochr amgylchedd, da ni'n gwneud amrywiaeth o brosiectau fel datblygu mannau gwyrdd cymunedol, rheoli rhododendron yn yr ardal a diogelu ein afonydd. Gan fod y drefwerdd wedi dod allan o'r rhaglen Cymryd yn gyntaf, nôl yn 2007, dwi'n meddwl oedd o, dwi'n wedi gweld first hand mewn ffordd sut mae y fantais i prosiectau fatha drefwerdd i gael cwmni fel yr Cymryd yn gyntaf i'ch ben fel Umbrella. Os di cwmni bro yn gallu dod yn y sefyllfa yna lle mae swyddogion yn cydweithio ac yn cefnogi grwpio fel y drefwerdd i sicrhau bod nhw'n parhau ac i ddatblygu prosiectau newydd yn yr ardal. Dyma sut dwi'n gweld yn eitha weithio. Gwaith gwirfoddol ydy o wedi bod, ond erbyn rwan mae yna gymaint o potensial a mae yna gymaint o angen cael trefn ar y gwaith. A mae gynnon ni bobl sydd efo profiad yn yr ardal. Mae yna dalent fydda ni gyflogi i wthio hwn yn ei flaen. Sy'n creu diwylliant yn yr ardal sy'n hen diwylliant mewn ffordd o wneud pethau dros dan ni'n hun. Bod ni'n adfer y syniad yna, bod ni'n gwneud pethau dros dan ni'n hun. Sy'n edrych na bod yn ddibynnol a edrych na cwyno am hwn a llall yna. Just gwneud pethau. Os da ni'n gwneud rhywbeth llwyddiannus yn yr ardal yma, mae hwnna yn rhywbeth o batrwm i ardaloedd eraill efelychu. Gant, dwi'n meddwl bod ni angen cael craidd o weithwyr am amser. 5 mlynedd. A dwi'n rhagweld ar ôl y 5 mlynedd. O, Dwi'n gynnal y hun. Some doubt yn y.